Shalom. Tapukama parminggota. Maredemaita siya bukwede nomor 12 ayat sada roditolu. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni ton di perbadia, na tumapalangit dohot tanaon. Amin. Isido na jadi nakok tudolok ni Jehovah, jala isido na jadi jongjong di hajongjongan ni habadion nai, halak pertangan nalidang dohot na iyas roha. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan dibata, perguguna suatu dosan, amanami saliling nileleng na, asini rohamdo na mga ramuti hamis yan nasa ilaon, rasi-rasa nuaing. Jala asini rohamdo na mga lehon barita na ulii, gabi hanguluan nami. Saya si maroham, saya buhay marohan nami, jala lehon tondim na badiay, asa huwat si kami, sude panugunugum, doho pambainanmu na balgay. Bayan mahatam di bagasan rohanami, asamardami jalasonang hami, jalalam ibaru rohanami, marhiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan ta maredehita, siya bukede nomor 740 ayat sada. Amen.
Tatangihon ma patik ni debata dienet sian Lukas bidu 21 ayat 36. Ngono ma didok. Alai dungo mahamu totong mardongan tangyang asa margogo hamu pasiding saluhut nanaeng masai laho jongjong dijoloni anak ni jolmai atong rak mangidugogo mahita tu debata asa margogo hita mangulahon patiknai ale Tuhan debata mangulahon nahombat patikmi amin. Marede hita sa bukwede nomor 256 ayat 2 dohot tolu. Patopotima dusata. Ale Tuhan debata perguguna suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo roham midahamatian di perdosa. Mulak manian perjahati tumadik kodalanna. Asa mangolu ibana ido dipangido roham. Alani i ubah dipangido hami. Saya sudah tima torozurum. Asa unang mangonai be tuhami. Saya sesa sudedo sanami. Asa mangolu hami di bagasan asini roham. Saya pergogoi mahami. Asa margogo hami mar hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sungunod do hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsaki hoa umar kitesien akka dosam. Jala nunga dilojai hoa umar kitesien akka hajahatonmu. Au tutu. Au sadiri mana lesei akka pangalausim. Alani hadiri okku. Jala dangbe hupa ingot akka dosam. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin.
Puji Tuhan ta, mari dehita sa buku de nomor 174 ayat 3. Tatangihon ma hatan di bata turpuk epistel di Ariminggon. Epistel dihita minggu sedarion, ima natar surat di Roma 12 ayat 11 rodi 2. Tajahama marsik kapsoreng. Nahuopoi mahamu ale akadongan mar hite-hite asini rohani debata pasahat hamu ma daging muna baen pelean na mangolu nabadia nahina lomohon ni debata ima hadaulaton ni na marroha Jala unang gabi sa rompok tamu do Portibion. Alay gabi mo dumu pikiramu na asa tahu hamu Oh manirohani di bata. Imana uli. olat ni ido sahatna. Martua do akan tumangihon hatan di bata jalan no peopsa. Amin. Tapuji Tuhan ta marede hita sa buku de nomor 476 ayat 2 rodi 3. Tahatidakon ma haporsiaw tay songon na hinatidakon ni dongat ta sa haporsiaon di sa dok Portibion rap mahitaman dok. Au porsia di bata Jehovah. Ido ama pargugo na suatu dosan
na tumapalangit do tano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ide pata Jehovah na sasadai. Ima na tinubon ni si Maria, nagabi-gabian capton di parbadia, adorak sa abubuhan. Ito tuhatta na tumon na bernit, di panguhuman sa latus. Nang pati terpajal lo iba na dihaw pinarsilang, na tuat tu banotoro dong ditanom, na mulak mengulu dari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siya muna di bata Jehovah, amanai perguko na suatu dosa ni. Di si maibana, pemablok suku tu tanoon, manguhumi hal na mangulu dot na mate. Au porsia diton di perbadia, jaladong sada huria na badia, huria hato panela Kristen akan badia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai na mandok, mulak mangulu sukut dan nang mate. Dohot dia nguluan na sudah. Amin. Bagaimana titing na masa dihuriat tadi na sa mingguan. Para lado HKBP Serpong pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat mandohoti permingguan di Bagasan Joro, na di Patupao permingguan di Bagasta Ganu Marsada-sada. Lao suhukma pasaton nami sian para lado, selamat ulang tahun teruas ni Huria, na merulang tahun di hari hatu tubuh doho na merulang tahun persaripeo di mingguan. Diramoti jala di pasu-pasu Tuhan, Tuhata mahita saluhutna. Titing perjolo, guarne mingguta ima minggu 22 setelah Trinitatis. Sadarion minggu tanggal 5 November 2020, masuk mahita tu minggu 22 setelah Trinitatis. Trinitatis lapatana hasitolusadaion, hasitolusadaion ni debata ama anak do todi parbadia. Topik mingguon ima pasangak ma Jehovah marhite hamoraon doho dagingmu atau muliakanlah Tuhan dengan harta dan tubuhmu. Warta kedua, titing parbogason. Titing parjolo, naeng marjalo pasu-pasu parbogason, ima riki rilo mangulahi madingin saragi. Ruas ni HKBP Serpong, Resok Serpong, yanakon ni amang mangaraja El Saragi nahinan, inang calo situa Riama Duluk Saribu, dohot Grace Hutagalong, ruas ni HKBP Sikupang Resort Sikupang, Distrik 20 Kepulauan Riau, Borunia amang Mukhtar Hutagalong, inang Esther Hutapea. Pasu-pasu perbogason di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 November 2020, pukul sia 00 WIB di Gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. Titing patuluhon, berita habot niroha. Di hari Minggu tanggal 20 sia Oktober 2020, nungga marujung ngulu inang Ika Lusmita Siaturi, tutup usia 55 tahun. Namang habaluhon amang Pariaman Raja Guguk, tinggal di Gang Wakap RT 04 02 Kebun Nanas masuk Wik Philadelphia. Dibuat tutu tudea di hari Senin tanggal 30 Oktober 2020 di TPU Selapanjang Kota Tangerang. Tatangya koma asa di Pargogoi jala diapuli Tuhata sude keluarga. Titing paupaton taringot surah eporus HKBP tu sentralisasi keuangan. Opui eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar nunga makarwaron surat nomor sada 2 pitu sada strip L sada walu strip 10 2020 tolu. Taringot tu perkembangan sentralisasi keuangan HKBP, surati boy ma tajaha ala nunga dilapirho di titing naung disagion di grup WA wik tabe. Jadi polong dikira kasih tua di kakak grup boy ma tajaha amanginang. Titing palimahon pertanyaan manipuli. Di hari Kamis tanggal 20 November 2020 pukul 20.00 WIB maringanan di Gereja HKBP Serpong
di patupado kebaktian pertangyangan manipuli rapak sude wik dohot kategorial. Pertangyangan on laos menadai nunga marujung pertangyangan wik dohot sermon kategorial taunon di gerejata. Gereja manesoi sude ruas asa marsidoho di pertangyangan manang kebaktianon. Titing paunopon ulaon pertangyangan wik. Gereja manisoi asa sude ruas doho parhalado ringgas mandohoti pertangyangan wik na dipuka pukul 00 wib, pukul 20.00 wib. Tabereng matabil pertoding di pertangyangan wik. Ima sada di hari Rabu tanggal 2 November 2020 di Wik Betani di bagas keluarga situa sahala toga Raja Guguk Inang Linda Boru Sibarane. Paduahon di Efrata di keluarga Tamrin Manalu Inang Leni Marlina Siburian. Baru keluarga Sahat Panghihutan Opusunggu Inang Mawar Kristianis Boru Simbiring. Patuluhon keluarga Johnson Halasan P. Sirait Inang Rina Boru Sinaga. Di Wik Galilea, para halado Wik Galilea. Opat di hari Kamis tanggal 9 November 2020 di Wik Bethlehem di bagas keluarga Raja Partogi Simanulang Inang Gloria Natalina Boru Limbong. Jerusalem di bagas keluarga Sintua Jan Peter Siahan, Inang Susi Dewi Yunita Boru Silitonga. Di Wik Betel di bagas keluarga Edward Silalahi, Inang Rosemary Boru Panjaitan. Titing papituhon kartu ruas online. Gereja Manisoi sude ruas ni HKBP Serpong, asa humatop makatipon kartu ruas online. Marhite kartu ruas online sude ruas boy ma patorehon data keluarga doho mangida status pelean pelea bulana marhite online. Hatorangan nahu mapi boy mataida di titing naung disagion di grup WA grup tiap week. Titing na perpudi kegiatan-kegiatan HKBP Serpong yang sedang dan akan berlangsung. Perekrutan guru sekolah minggu dan pendamping remaja sedang berlangsung. Detail bisa dilihat di warta yang dibagikan. Ibadah PA Naposo na yang dipatupa di hari Sabtu tanggal 10 November 2020 pukul 10 sia 00 WIB. Sonari tabege hatorangan siap panitia pesta Gotilon. Na hormati kami amang pendeta Hotma Pasaribu, na hormati kami sudi amang inang parhalado HKBP Serpong, na hormati kami anak nami, anggi nami, naposo, remaja, sekolah minggu, suak songoni sude ruas ni HKBP Serpong. Shalom. Horas. Parjolo sahali mahita madok malate to mata dengan basa di siala asidot holong ni rohana. Boy hita marpungu di bagasan Tikyon, di bagasan Joro ni Tuhata Huria HKBP Serpong. Amanginang au Benjamin Sibarani, Ketua Pesta Gotilon, mengalap burun rajai Rahayu Boru Tabarat, ingin menyampaikan perkembangan atau hasil Pesta Gotilon kita yang kita laksanakan pada tanggal
29 Oktober 2023. Slide-nya berhenti. Oke, di sana tidak jalan. Oke, baik Amanginang. Nah, pelaksanaan pesta kita laksanakan di pelataran parkir Gereja HKBP Serpong, seperti gambar yang telah kita lihat. Dan kita mulai dengan persiapan prosesi. Persiapan prosesi yang dipimpin oleh Mang Pendeta Resort HKBP Serpong, Amang Pendeta Samuel Ambarita. Setelah itu kita mulai lagi dengan kebaktian. Ya, kebaktian. Lalu kita tindak lanjuti dengan manortor. Manortor diawali dengan Manjalo Tuani Gondang. Dan diakhiri dengan tortor kategorial, Ima, tortor Ina, Ama, Lansia, Kesehatan. Dapat kita saksikan Amanginang kemarin waktu tortor Ina, Ama, Lansia, Kesehatan ini tidak mau turun panggung. Jadi bahkan 1-2 lagu, 2 lagu, mau lagi yang ketiga dan keempat Amanginang. Dan foto-foto Gotilon boleh kita saksikan Amanginang seperti ini hasilnya. Nanti kita lebih detail lagi. Kita berbicara terkait dengan dana hasil pesta. Nah, Perjolo adalah tujuan pesta Gotilon kita adalah pengadaan lahan ruang pelayanan dan dana operasional gereja dengan target total sebesar 1,5 miliar. Kalau kita lihat pertama biaya namosok atau biaya pesta. RAB kita adalah sebesar 285 juta rupiah. Tetapi kita revisi menjadi 260 juta. Realisasi hasil rapat kita tadi malam bahwa terkumpul pemasukan sebesar 272 juta 959.000. Tapi sampai dengan pesta selesai kita masih ada saldo 7 juta 490.000. Dengan total tadi realisasi 265 juta 468.513. Hasilnya adalah silua yang terkumpul adalah sebesar 1.262 juta atau sebesar 84,15. Kalau kita lihat Amanginang dari presentasi ini ada 7 week yang di atas rata-rata 84,15 dan ada 6 week yang di bawah rata-rata 84,15. Jadi ada 4 week yang sudah mencapai presentasi silua yang terkumpul 100%. Pertama adalah Bethesda, kedua adalah Betani, ketiga adalah Bethel, keempat adalah Philadelphia. Selamat kepada para week. Dan yang kedua adalah presentasi jumlah kakak yang menyerahkan silua. Dari jumlah kakak yang memberikan silua, target kita adalah 972 kakak, namun jumlah kakak yang memberikan adalah 832 atau sebesar 85,60. Dari 85,60 ini ada 8 week yang sudah di atas rata-rata dan 5 week yang di bawah rata-rata. Ada 4 week yang sudah mencapai 100% jumlah kakak yang menyerahkan silua. Yang pertama adalah Bethel, yang kedua adalah Betani, yang ketiga adalah Efrata, yang keempat adalah Philadelphia. Selamat kepada week yang telah berhasil mencapai itu. Nah, silua tertinggi adalah jatuh ke tangan Galilea dengan pencapaian sebesar 176.362.000. Bu Marajo Hitam Martopap untuk Galilea Manginang. Dan ini sekali lagi selamat untuk week Galilea yang telah mengumpulkan silua tertinggi. Jumlah yang menyerahkan olop-olop per week pada saat pelaksanaan pesta. Olop-olop yang terkumpul adalah sebesar 69.800.000. Lagi-lagi week Galilea merupakan week yang tercapai mengumpulkan week sebesar 11.500.000. Galilea, Bethesda, Nazaret sampai dengan Philadelphia sekali lagi terkumpul sebesar 69.800.000. Nah, untuk presentasi silua dan olop-olop kategorial pesta, presentasi silua yang pada saat pelaksanaan pesta NHKBP adalah 11 juta, perempuan 10 juta sampai dengan lansia 2.500.000, terkumpul sebesar 55.082.414.
Selamat kepada NHKPP yang berhasil mengumpulkan silua tertinggi pada saat pelaksanaan pesta. Sementara untuk presentasi olok-olok pesta atau tortor, itu tortor perhalado dan panitia adalah sebesar 11.165.000 dan tortor sekolah minggu yang terakhir adalah 2.240.000, terkumpul sebesar 27.255.000. Lagi-lagi adalah tortor perhalado dan tortor panitia adalah pencapaian tertinggi. Total yang terkumpul adalah sebesar 1.451.103.517. Martopak Majohita Amanginang. Kalau kita lihat tadi dari total keseluruhan dana, berarti Silua Week 1,2, olop-olop 69 juta, kategorial 55 juta, olop-olop tortor 27 juta, persembahan gotilon 21 juta, souvenir payung 15 juta, buku manakinan 1,45 miliar. Jadi Amanginang, di bawah ini, kami madok ngoleate do los rohanami tarlumobi manakin di kami tiki manortor. Tadi di awal kami bilang ama ina lansia kesehatan bahkan tidak mau turun dari panggung. Oleh karena itu berarti bui mara talaksanauna non pesta gotilon setiap tahun Amanginang teh. Jadi tahun depan 2024, 2025 dan 2026. Silua dan olop-olop napina saat mulai gabe berkat mai tugarejata Amanginang. Molate marupasa tami itu amang pendeta, parhalado, naposo, remaja, anak sekolah minggu, dan secara khusus tadi kepada perempuan, korama, korjetun, lansia dan kesehatan, sahalinai upasatu hamu melati godang, dan secara khusus tudongan nami panitia yang tidak mengenal lelah selama kurang lebih 2 bulan menyiapkan acara pesta gotilon kita, terus rapat, molate tuhamu panitia, dan tarlumobi tuhamu sude ruas yang ikut berpartisipasi di leok hamu rohamuna, di leon hamu tikimuna mensukseskan pesta gotilon hita. Asa songoni don pasama don nami bisa dijawab juga dengan cakap gitu ya atau embatutu. Jalan-jalan ke Medan Deli. Ada banyak bika Ambon. Berkat Tuhan tahun ini kita berikan melalui gotilon. Mangaka maborospati tudakan ipinasata. Silua nang pinasaat munai gabe berkat ma di huriata. Songoni mana bui pasaton nami tuita sudena, sayang giat mahita pas tujuluan narion, jala dilenggomi Tuhan, sian aik golon manatap turian yate, sian hami pesta panitia, gotilon, hubasatami gudang mau liate. Horas. Songonima suarani titing di sarion, aturangan nahumapit, taringo tuaka barita titing do titing parhepengon, ngoy may taida di titing naong di sagion di Uyaganuk Week, tapasada marwata, martangyang mahita. Tuhan Jehovah di bata nami, Yesus Kristus narabangso di Banua Gijang, puji-pujian doho hasangapon mardongan moliate mah pasatami tujolom, siala asini roham madongani hami umbai boy hami ro noeng tubagas joromon inama muji do marsoba tujolom. Tuhan Jehovah pardega basa jala si hopov hami ragam ni parukilad di bagasan pangulon nami sigano parion homa Tuhan na mangapuli jala na masu-masu hami asa anggiat hami boy taruli doho merlas ni roha di namadala ni akangulo nami. Muliate matong Tuhan di akapasu-pasu do pangramatommu di hami ruasmu. Ali Tuhan mengiru hami di akka ruasmu na di bagasan parsahiton na dirawat di rumah sakit doho ni di bagasna. Asima roham Tuhan, pamalum masude akasai isian bagas pamatangna, asa boy na sida marlas ni roa do tami. Song-soni matong Tuhan na tuan nami, yanakon nami, do diakan na dihaulongi hami, manang di dia penasida maringanan, ramoti jala pasu-pasu ma Tuhan, lehom magajang ni umur di natutua nami, do diakan akon nami, nasian na met sa rodi na mangaduk magodang, namar sikola na mangaluli perkarejuan songsongoni na mangaluli rokka di nalahon na rumah tangga, songsone tong Tuhan ruas muna pay maimay keturunan, iya yama yanakko di tonga-tonga ni keluarga, asima roham Tuhan, tangihom makatangyang nasida,
asa boy totong marlas ni roha di bagasan parrumah tanggaon. Ali Tuhan di bawah kami do, tu bagas tangyang nami di akka program ni huriam, ramoti jala pergugui mahami terlobi akka pangula nago tiki doho paralado do sudi terlibat melayani terlobi di sadio ramoti majala pasu-pasu, asa boy hami mangulaon doho denggan na sesuai lomoroni Tuhan. Song-songin mo yung pertanggangan wit doho kategorial, ramoti jala leo maka ringgas ni roha di hami sudi ruasmu. Suang-songoni matong Tuhan dina baru marlas ni roha ima pesta gotilon na di patupa di uriam. Moliate ma Tuhan boy madala denggan na sesuai lomo ni rumah Tuhan. Doho di silua na di papunguhami ruasmu. Moliate matong tong sudi ala ni asin ni roham do holong ni rohani Tuhan di hami. Sudi ruas meramoti jala pasu-pasu ma Tuhan, song-songoni sudi panitia na terlibat totong ma Tuhan pasu-pasu, asa tong hami marlas ni roha, jala tetap semangat, jala marsangak ma, jala marmulia di Tuhan. Ali Tuhan nami, totong do di botang yang nami, inalau melasukon perbagason parumah tanggaon, ima yanakon nami Riki Saragi Doho, Grace Boru Hutagalung, imana di hari Sabtu tanggal 11 November 2020 di Huriam, AKBP Serpong. Ramo tima calon kedua mempelai doho na tua-tua do sude keluarga na terlibat asangga sude merdala doho denggan. Songsongoni matong Tuhan di dongan nami ruasmu amang pariaman Raja Guguk dina baru marhabok ni roha di minggu nong salpo. Alanong jumolo di alapo Tuhan siang tonga-tonga nasida ima sada ina pangitubu inang ikalus mita boru siaturi, na dihaulongi hami terlubima amang pariaman Raja Guguk do sudi yanakon. Ali Tuhan prasiroha pergugui jala apu lima sudi keluarga, terlubi amang pariaman do sudi kayanakon na ditinggalon ni inanami. Asa unang dilalap lungun jala bui totong marlasiroha, di damadalani ngulu-ngulu si ganu pari. Tuhan saya totong gomos hamir tangiang di bagasan doho negara nami, negara Indonesia, terlebih di tahun depan nanaing melasuk ke pemilihan presiden do legislatif, lehon rohana bisuk do pikiran na bijak asaboy madal dengan jalan negara nami aman doho tentram. Song-songan ima pemimpin tingkat na trumibo negara nami Bapak Presiden, satu tingkat na tumoro pergugui jala pasu-pasu ma Tuhan, lehon maroha bisuk doho na bijak, asa pimpinan nama buan hadameon, keadilan do kebijaksanaan, asa bu kami berdami sonang medalani ngulu-ngulu nami na sesuai romoni Tuhan. Ali Tuhan stokin naing na yang bigyon naing ma sian hatami na dipasa amang padita pasaribu, pasu-pasu ma amang padita do keluarga, ramoti jala pasu-pasu ma akapakobasyon ni amang padita nami, lam gudang ma pasu-pasu aka kami ruasmu, buka marohado pikiran nami, dinalau menangihon hatani debata, asa gabi bohal dihami laho mamulus ari-ari nami. Alay jumulu masih sadusa nami nang pangalason nami, asa unang terhabak pasu-pasu do sileleon na dinggan na naik pasatomu tuhami. Jalo matangyang tangyon elilit nami yono at marihite-hite guar nami, guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua jalasi okopami. Amin. Naing begiot tama jamita, merede mahita sa bukade nomor 470 ayat 5.6. Thank you.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima na mangaramo tia-tiate dot pikiran munabe di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Oras madita salu na manginang. Barita nauli dihita di mingguta sadarion. Hatani debatana tar surat dipo dani Raja Salomo bidutulu ayat sia sahat ro di ayat 10. Uda tulu ayat sia dohot ayat 10. Pasangap ma Jehovah marhite sian hamoraomu, dohot marhite sian patumonaan ni sadok pangomoanmu. Jadi marsipijot ma akka sopom, jala sirnip tuak anggur akka pangilanganmu. Ima sahatna. Huriana hinaholongan di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus. Masai rikodo di hita halak batak hamoraun. Ate, setuju do hamu isi? Setuju ya? Bagi orang Batak itu penting sekali kekayaan itu. Alani saya berusaha do hita halak batak asa gabi mamora. Jala saya tapangido do dakolak kita dohok manian surya kapoparata mamora. Darida doi marhiti si anak kau pasa na juk terbigi di ulaun manang pesta ni halak batak. Tonggima si bahut tabu ma pora-pora. Sai gabe mahita luhut jala sude mahita mamora. Imma tutuin na hamotong. Sai gabe mahita luhut jala sude mahita mamora. Itu pengharapan. Adong buse, lili madigijang hodong maditoru, riris majol madigijang torop ma pinahad ditoru. Ya tu si hamu dalapatan nion. Riris majol madigijang torop ma pinahad ditoru. Mo ini konteksnya rumah panggung. Iya, jadi molo riris jol madigijang berarti torop poparanna. Gabi mayatong molo di hata-bata. Sarupa mai atar jonok mai itu padohan bintang narumiris obunna sumorop. Anak periris boru petorop. Marana 10 pitu marboru 10 alu. 10 pitu tambah 10 alu sediai isena sanggup. Itu pengharapan. Imau pasani halak Batak ya. Jala laos domu do itu banyak anak banyak rezeki. Hamoraon. Ya. Jadi molo riris jolma digijang torop pinahad ditoru, molo torop pinahad ditoru berarti godang artana. Aset, bahasa sekarang kan asetnya banyak. Pinahan itu bisa B2, bisa horbo, lubu dan sebagainya. Molo godang pinahan na, gudang aset. Nah, molo gudang aset na, namora mai. Gudang kepengnya. Takas doja busuhat, takas doja bubona. Takas mahamu maduma, ala itu makasam mahamu mamora. Dua halak nama mangalusi. Dan rikok behorwa dihamu nadiba. Ya, takas mahamu maduma, ala itu makasam mahamu mamora. Maduma itu makmur. Duma, maduma, makmur. Jadi semua sian padohan upasa nakin tadi dah kan rikotia memang hamorauni di hita halak Batak. Apalagi filosofi tai toluha. Ahamai toluha. Hamoraon hagabeon hasangapon. Unang salah manusuk kamu amanginang da itu enggak boleh dibulak-balik susunannya. Jadi salah. Na parjolo hamoraon. Napaduaon hagabeon, napatuluhon hasangapon. Buasa ikosongoni susunan na ay ikon na mamora jalanagabe do asa sangap. Iya. Bukti na mologabe apalagi nga sa rumah tua ya
Olo sa minggu sa ikubur kan? Alay sa tabi di hita molodang gabi. Maaf, molodang adong poparan na. Sadari mate, sadari langsung ikubur. Ada ngarong pola si paimaon ninda do. Kejam do ada bataki hati. Kejam. Hamoraon, hagabeon, hasangapon. Dang sangap halak batak, molodang mamora, jaladang gabi. Ido benda saya dipanggil doa sama mamora halak batak. Unang pugus, ay haci do na pugus. Dang ita he, haci do hapugusoni. Jala haci ni hapugusoni pe, tarida do marhitiak kau pasani halak batak. Batu loting di duru ni hauma, molo pogosi ba mana lokap do bauna. Itu siya mulu labatan dia namang inang, molo pogosi ba mana lokap do bauna, sumalid do bauni, molo pogos. Molo adong setabi, molo adong na bau, kan menghindar do kita, tapi daw do diri terjadi. Bau iso tusak kita enggak. Molo terpaksa pe, mungkin ta tutup si parnyang guata, ya igukta. Kita tutup hidung kalau ada sesuatu yang bau. Seperti itulah kemiskinan itu. Orang menjauh kalau miskin. Alai molo namora, jenderal, pejabat konglomerat, dangi amang padita nami tadahamu do si pasaribuan jenderal bintang 4. Oh boti do pehami tu si tornikur to. Ala jenderal ate. Boti do pehami tu si. Sa ulaw do pehami, sa upu do pehami na. Tapi adong mamarga pasaribu kenek ni Metro Mini. Itada amang padita do par Metro Mini si pasaribu siya halin na. Na diyay. Ano kenek ni Metro Mini? Sing do pasaribu ni siya ka. Apa anak ni bapa udaku. Ima kejam ni hapugosoni, haci ni hapugosoni. Dan itu mungkin sadar tidak sadar sering terjadi juga dalam kehidupan orang Batak sehari-hari. Ya. Alani dangolo halak Batak marpogus. Pirbatu pirado penaswadong. Ima ungkapan upasay. Haci do tangan madang gurhon naswada. Itu juga simbol gambaran hapugoson. Kita mau berbuat sesuatu tapi nggak punya apa-apa, nggak bisa. Sakit itu. Menyakitkan. Buasa lao akanatorasta opukta atau mungkin hita. Buasa bukas hita siak kitaan, siap bona pasugita. Lao hita tu Panobangan, tu Sumatera Timur, tu Batam, ya lao tu Parseraha, tu Jakarta, Saha, tu Serpong. Kenapa kita tinggalkan Tapanuli? Kita pergi merantau. Buasa mangalului ngolu na dumenggan. Alani hapogoson. Kebanyakan kan kita meninggal opung kita, orang tua kita meninggalkan Tapanuli, meninggalkan kampung halaman, niot jarni hapogoson. Adong muse, tong edetai, hugogo pemasari-arian nang bodari, lau pasikolahon geleki, aikon marsikola, sa tibo-tibona, sitap ninatolap guguki. Puasa polai ko sa tibo-tibona. Dang saya esada, moloboyes 2. Moloboyes 3, moloboyes 4, moloadong, manang nais 5. Sa tibo-tibona, itap ninatolap guguki. Puasa, asa malo, asa pistar, molo tibo sikolana, boy ma tibo pangkana. Logikanya kan begitu. Iya kan? Molo tibo sikolana, tibo pengetahuanna, derajatna, tingkatanna, boy ma karejo nape tibo pangkana pe tibo. Molo tibo pangkana, tibo pacarianna, tibo magajina. Dan logis juga. Molo tibo gajina, godang mahepenga. Molo godak kepenga, mamora may mana. Ido to.
Jadi ujung-ujungnya UUD. Ujung-ujungnya duit. UUH ujung-ujungnya hamoraun. Hamoraun. Semua tujuannya adalah kekayaan. Jadi mau letak renung-renungkan namanginang, materialis doh hita halak batahonate, buat dok rohamu. Materialis ya. Orang remaja bilang matre, orang Batak itu matre. Filosofi tadi, ungkapan upasa tadi, lagu tadi kan secara tidak langsung menggambarkan itu. Materialisme itu, betapa pentingnya materi. Hepeng benda mati do manang benda hidup tahe. Uang itu benda mati atau benda hidup? Benda mati. Tapi uang bisa bikin hidup lebih hidup. Hepeng boy do mabai jol mana naeng mate, sudah mate. Bohai, bisa. Uang bisa membuat orang yang tadinya harusnya meninggal atau sudah akan meninggal, nggak jadi meninggal. Mersahid, merubat. Roh dokter di Indonesia, di Jakarta, dangadong be harapan nion, dangadong dope ubah nion, dangadong ala nion dope izon. Alai di Amerika ngadong ala nion. Di Amerika ngadong ubah nion. Gudang hepeng nga. Por hati mana tuh Amerika merubat, malum. Sudah mati kan? Ala hepeng. Nggak jadi mati dia karena dia punya banyak uang. Sementara boy dotong hepeng mabai jol mana mangu. Lu gabe mate. Bisa. Baru membuat hepeng sian bang. Itu ngedalan irampas, irampok perjahat, ipa mate imana, ibu hepeng nggak mate, alani hepeng. Ise masyak kita na solomorohana tu hepeng, martudu majoba. Ise masyak kamu na solomorohana tu hepeng, ada? Ada nggak suka duit? Semua kan, semua suka duit. Pak ni manu patu reng-reng marara mata, mida hepeng. Ima gambaran itong musekan, marara mata mida hepeng. Atong molosongoni, godang mahita berusaha dengan berbagai cara. Bohama asa gudang hepeng. Mulai sian cara na halal sampai cara na haram. Mulai sian cara na dinggan sampai cara na sodinggan. Mulai sian cara na sitong na tikos sampai itu cara na salah. Demi uang. Demi mamora. Karena menyenangkan memang punya banyak uang. Kaya itu menyenangkan. Kemana dia mau bisa. Mau makan apa bisa. Tinggal beli. Apalagi mau alani morana. Mau adong persoalan alani morana. Asang-asang nah morana. Hope boy hutu hordain na. Halak batak may sipata. Ulo madok sumuli. Molo songon nalehar rohana, hope boy hutuhor, kau pun bisa ku beli katanya. Jangan ditantang orang Batak ya. Kalau soal hamoraun. Alai salah dota hepengi, molo misalnya kita berusaha mencari dengan berbagai cara, salah enggak? Tadi kan kita berkata uang itu benda mati. Karena itu uang tidak pernah salah. Yang salah adalah orangnya. Orangnya yang salah, cara mencarinya salah, cara memanfaatkannya, memakainya salah. Itu yang sering terjadi dalam kehidupan kita. Alani dipaingot di sada Timotius ono ayat 10, ai ura ni nasa hajahato do rohana holongan dihepeng. Akar segala kejahatan adalah bukan uang, jangan salah. Akar segala kejahatan adalah cinta uang, bukan uangnya yang salah, cintanya yang salah. Karena begitu cintanya kepada uang, dia cari uang itu, bahkan dia tempatkan uang itu kadang-kadang sama dengan Tuhan, bahkan mungkin lebih tinggi dari Tuhan. Itu yang menjadi salah, itu yang menjadi dosa. Alani hamuna kamanginang dang salah gabi mamora daw. Jala
lului hamu, dangadong ayat di Bibel tahun na mangorai halak mamora, enggak ada. Tidak ada firman Tuhan ayat yang berkata dilarang kaya, tidak. Alai godang dohata ni debata di Bibel tahun napai ngotok kita, mengingatkan, warning kita tentang bahaya ni hamoraon. Bisa. Ternyata hamoraon itu bisa berbahaya, hepeng itu bisa berbahaya. Contoh pada 10 ayat 20 lalu. Manangise na marhaposa tu hamoraon na saena tinggang doibana. Diingatkan. Siapa mempercayakan diri kepada kekayaannya akan jatuh. Pada 22 ayat sada argado barita na denggan sian hamoraon godang. Adul do dumenggan roha haholongon sian perak dohot seri. Nama baik lebih berharga daripada kekayaan besar, dikasihi orang lebih baik daripada perak dan emas. Poda 10 sada ya topat, dang marguna hamoraon uju diari pangarimason, alai anggo hati goran baluahon sian hamatean. Amanginang disadatiki, pajupama Yesus dot sahala duli-duli namora. Roma naposo duli-duli namoraon manukutu Tuhan Yesus guru dia dosi patu paok kuasa dapotau hangoluan na saliling nililing na. Guru, apakah yang harus aku lakukan supaya aku beroleh hidup kekal? Apa jawab Yesus? Ulahom mapatiki. Ro duli-duli naposon namoraon ngahula hobe sude guru sikop dakolat huapil ngahu hangoluan do hulahon inna. Musa didok Yesus anggong atong molosongoni gadis masude artami parle homai tuakana pugus inna. Amanginang napaso bulung at sugari ro Tuhan Yesus saderion ditikion di ibadahon. Didok hamu akamanami nanami napaso bulung sude ruas di HKBP Serpong namar minggu jam 10 sada. Mula siap par minggu anon, mula siap gereja kamu anon sa ijabu. Gadis samu martamu nabe sudah kamanginang da dungi bagi hok kamu tu akan pugus. Ise naolo martudijo. Jangan dong, berarti sarupa mahamu tu duli-duli namoran lagi. Ya, ngalo jahita banting tulang peras keringat dari pagi sampai malam tiap hari 7 hari seminggu kita cari, kita kumpulkan, kita tabung semuanya, kita berusaha sebanyak-banyaknya mengumpulkan, tiba-tiba disuruh jual dan dibagikan kepada orang miskin. Siapa yang mau? Itu sesuatu yang berat, tapi firman Tuhan katakan itu. Itu maksudnya mengingatkan hartamu itu bisa berbahaya buatmu. Bahkan hartamu justru bisa menghalangimu masuk ke dalam kerajaan sorga. Ido bana dido Tuhan Yesus. Gumaburdo bongotan ni gajah. Pinggol ni jarum. Unang halak namora masuk tuh harajaun benua gijang. Wah, luar biasa. Bahasa Indonesianya, lebih mudah seekor unta masuk melalui lubang jarum daripada seorang kaya masuk ke dalam kerajaan Allah. Ya itu tadi contohnya, doli-doli namorai. Gabedang bongo di mana tuh hari jauh ini di bata, alani hamoraun. Dihamunak kamanami nanami nang naposo bulung nahina holongan, turpuk jamita sadarion, ima Pudani Raja Salomo, madok. Pasangap majahoba marhite sian hamoraon mi, dohot marhite sian patumonaan ni sadok pangomuamu. Muliakan Tuhan dengan hartamu dan dari buah sulung hasil pekerjaanmu. Molo memuliakan Tuhan dang na marhite edde tahe maredde hita tapuji matuhatta martangiak kita beribadah. Ternyata tidak cukup hanya itu. Melalui epistel tadi Rasul Paulus mengatakan persembahkanlah apa tadi kata epistel? Pelehoma pamatangmu.
Persembahkanlah tubuhmu, itulah adalah ibadahmu yang sejati, yang kudus, yang berkenan kepada Allah. Tubuh kita, hidup kita. Dan hari ini Raja Salomo mengatakan persembahkan kekayaanmu untuk memuliakan Tuhan. Pasangap majahuba marhitesian hamoraunmu. Pasangap jahuba marhitesian hamoraun disadok pangomoammu. Semua untungmu. Ini peraturan. Amanginang ya, latar belakangnya padohanon on uhum don di pasak debata tu bangsa Israel. Ima sejarahnya dung ruar bangsa Israel sian parhatubanan Mesir saha nasida di tano na pinar baga-baga di debata tu nasida ima tano Kanaan di dok debata ma tu bangsoi tarsurati di tolu Musa 20 ayat 10. Dung sahat nasida tu tano Kanaan, ya dung sahat hamu tu tano silehonok kutu hamu, jala sanga hamu manggotil gogonai, ikon boanonmu ma tibalan. Parjolo sian patumona amunai, tumalim, ikon malimi muse manating-nating tibalani diadopan ni Jahuba, asa dapotana siniroha hamu. Satu ayat lagi di 5 Musa 26 ayat 2. Ikon buatonmu masian patumonaan ni sadok parbue ni tanoi nadapot siat tanom naung nilehon ni Jahoba debatam tuho jala pamasuhom mudoi tu bagasan apang jala buanom mudoi tu inganan sipiliton ni Jahoba debatam di inganan ni gowarnai. Sepertinya Pesta Gotilon seharusnya hari ini ya. Trupuk jamitanya lebih pas untuk Pesta Gotilon. Dan apa yang dikatakan oleh firman itu, itulah yang kita lakukan minggu lalu. Jadi mau masa Pesta Gotilon, masalah satu dasar Alkitabiah nih Pesta Gotilon, pesta panen. Memelehon hasil pertama, buah sulung, hulu hasil, dari apa yang kita kerjakan. Konteksnya masyarakat agraris, maka dipakai pesta panen atau pesta Gotilon. Lalu pertanyaannya, apakah kalau kita tidak mempersembahkan persembahan kepada Tuhan, lalu kekayaan Tuhan menjadi berkurang? Tidak. Molodang tapasaha peleata, nagabe moru do hamoraun hagogon ni debata dao. Jangan kita berpikir kita memberikan persembahan untuk memperkaya Tuhan. Tuhan kita sudah maha kaya. Dalam bahasa yang negatif, aut sugari pedangadong nanggosada jolma di portibion nama melehop peliat tu Tuhani dan gabi moru huaso ni Tuhani dohot hagogonna dohot hamoraun. Tuhan kita maha kaya. Atong bahasa pola pola rikok na di debata di Tuhani iko pasaha atau pilih tu iman. Apa sih untungnya, apa pentingnya Tuhan itu kita harus mempersembahkan persembahan. Latar belakangnya manginang na parjolo. Buasa pola iko diwajib pod debata tu bangsa Israel memilihon pilihan patumonaan. Na parjolo asa ingot bangsa Israel bahwa tano na ninganan nasidai, tano na niula nasidai, silehon-lehon ni debatadoi. Itu yang pertama. Jadi jangan lupa diri. Supaya tidak lupa diri. Kita sering berkata atau mengatakan bahwa semua ini hasil keringatku. Iban na boy pe au songono na au do na berjuang au do na berusaha banting tulang anggo soalani awa dia boy keluarga ku songono. Betul hasil kerjamu, hasil keringatmu, tapi ingat siapa sumber dari semuanya? Tuhan. Congoh na idok ni buku detai do mangina. Mangulah hita jolma mana burboni alai yang go jadina di debata doi. Apa yang kita kerjakan tidak akan berhasil kalau tidak Tuhan yang memberkati. Kalau tidak Tuhan yang berkenan. Imana parjolo asa ingot bangsa Israel bahwa siat debata jadi bersyukur. Jangan lupa bersyukur.
Napaduahon paingoton bangsa Israel hatobakiado nasidana jolo di Mesir. Hatoban, budak. Maka ketika Allah membebaskan mereka, mereka menjadi bangsa yang merdeka. Bahkan Tuhan memberikan tempat tinggal tanah yang berlimpah susu dan madu. Harus ingat, bersyukur. Tahu diri, jangan kacang lupa pada kulitnya. Najolo hatobat do pumuna. Jadi molodung noa yang merdeka hamu. Ingot tamu madok mau lihat itu Tuhan. Itu tujuannya. Dungin apa tuluhon. Apa maksud makna dari kenapa bangsa Israel harus mempersembahkan persembahan atau kenapa kita harus mempersembahkan persembahan kita? Ini mengingatkan kita bahwa ada ikatan. Ada bukan hanya relasi tapi ikatan antara Allah dengan umat Israel. Sekarang antara Allah dengan kita. Ada ikatan. Allah yang memilih Israel menjadi umat pilihan. Allah yang memilih kita menjadi umatnya. Dan kita menyembah Allah kita di dalam Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Ada ikatan. Jangan putus ikatan itu. Ikatan itulah justru yang menjadi jaminan Tuhan memberkati kita. Jadi naparpudia manginang ahadolaba na mulo sa ita pilihon piliat tutuhani. Ahadolaba na ay ganup bulan sa itagi piliat bulan, lao pesta gotilon, olopolo, silua, hamauliateon dan sebagainya apa untungnya? Nah holan law tu balad joni padita ido ya kepilihan na tapasahati. Sekarang sentralisasi. Semua persembahan yang kita persembahkan di gereja, saya pikir kita semua sudah tahu informasi itu ya. Sudah ya kepilihan na tapilehon di gereja, di ibadah, hamauliateon 55% langsung kita store ke pusat. Dan puji Tuhan, dak pola naga bigijang rohat tate. Puji Tuhan, ibu Tuhan mudo HKBP Serpong posisinya sekarang dalam sentralisasi nomor 1 di seluruh dunia. Bahasa hudok di seluruh dunia yang ngadong HKBP di Amerika, di Singapura, di Eropa kan ngadong HKBP. Jadi dari semua HKBP di seluruh dunia, HKBP Serpong nomor 1 tertinggi persembahannya. Kesentralisasi. Puji Tuhan. Itu salah satu wujud keterikatan kita. Itu salah satu wujud ucapan syukur kita karena kita tahu, kita ingat, kita sadar semuanya kita peroleh dari Tuhan. Wujud yang masih segar dalam ingatan kita lakukan dalam pesta gotilon kemarin. Sude peliata siluat taulopoloptai imatadani hamauliatiaut Tuhani. Kenapa? Karena Tuhan sudah lebih dulu memberi berkatnya berlimpah dalam kehidupan kita. Jadi amanginang, tagogo pe macari arian nang budari dang salah dang merdusay. Asal madingot tamu mulari minggu marminggu da. Unang gabi dang marminggu ala ni nama gogo macari nakindaw. Gogo hamu macari papungu hamu hepeng arta hamoraon. Luluy hamu hamoraon hagabeyon hasangapon. Tapi jangan lupa, muliakan Tuhan dengan hartamu. Pasangap Tuhani marhiti hamoraummu, marhiti artam, marhiti hepengmu, marhiti parsinadongammu. Alaya mang padita namin na po gusto kami. Bohamay ya, hama pilihonon nami. Kenapa tidak? Ay anong dipatok di ayat Alkitab ikon nasaod do pilihanmu? Tidak. Dingot tamu do amanginang tiki di sada tiki Tuhan Yesus lao tu bagas joro adong maka namora mamiliho pilihan na pamasuk pilihan na tu kantong pilihan dungi adong sada na mabalu na pugos. Sadia ipilihon na mabalu na pugosi 2 peser dalam bahasa Indonesia. 2 peser. 5 mata uang na paling geleng na paling mekmet di zamani. Alaya hadirok Tuhan Yesus taringot tu pilihan ni na babalu na pugusi. Justru pilihan ni mana do? Naubalga. Jumlahnya tidak besar, tapi nilainya besar bagi Tuhan. Kenapa? Karena dia memberi dari kekurangannya, bahkan hanya itu miliknya, tapi itu yang dia persembahkan.
Sementara kan namorai, nama milihon nararai, mungkin sisa-sisa nama ikan dipilihon di mana. Berbeda kan? Sisa-sisa memberi dengan dia janda yang miskin itu, dia bukan memberi sisa-sisa. Tapi yang paling berharga dalam hidupnya, justru itu yang dia berikan kepada Tuhan. Jadi, sudedo hita ikon mamilihon nguluta pamatakta songonai dok ni Apostel Paulus arta hamorautai, apa yang kita miliki tidak hanya terbatas untuk orang kaya, apa yang kita miliki mari kita pakai semuanya untuk memuliakan Tuhan. Dan percayalah, ketika kita melakukannya, mempersembahkan persembahan kita sebagai ucapan syukur untuk memuliakan Tuhan, maka Tuhan akan memberikan berkatnya kembali berlipat ganda. Itu yang kita sering lupa. Kita selalu terikat molohuba hulean hepekku 100.000 berarti moru hepekku 100.000. Now, lupa kita. Ingat apa yang terjadi dengan Ayub? Apa yang terjadi sesudah semuanya berlalu? Semua yang hilang itu dikembalikan Tuhan berlipat ganda. Bukan hanya untuk Ayub Tuhan bisa melakukan itu. Ayub juga bisa melakukan itu untuk kita. Amin. Martang yang mahita. Mauliate puji-pujian ma Tuhan di sobahon rohanami tu adupanmu ala nunga di patu biki hono hatam nabadia tu tokan-tokanami apala di minggu sadarion ale Tuhan lopokon hatami tu bagasan rohanami ale tot di purbadia pargugui patau hami asa unang holan pananginangi hami di hatami pargugui hami asahu ulahok kami jalahu hangoluhok kami hatami di bagasan ngulunami sigadupari. Dipaingot ho hami ali Tuhan marhiti hatama pala di tikyon marhiti pu dani Raja Salomo ikon pasangkapon nami do Tuhan Jehovah de bata manami marhiti hamoraon nami marhiti arta marhiti na adong di hami ala marhiti ali Tuhan dipaingot ho hami bahwa sude na adong di ngulu namion pamatang hosa ngolu arta ro di sude na adong dihami ali Tuhan na siak kodo saluh nai harorona. Hodo ali Tuhan na puna saluh na jala pasu-pasum doi di pasahat ho tuhami. Atong say paingot hami ali Tuhan asa jumolo hami toktong madok mauliate. Dia kapasu-pasu basa-basa silehon-lehon na pinasaha mudi ngulu namion. Jala unang holan madok mauliate marhiti pamangan sabik kami ali Tuhan alay paingot hami maka moleteo sa marhiti pabahenan nami di tonga-tonga ni huriami ali Tuhan. Atong ramoti mahami sudi ali Tuhan ruas ni huriam di HKBP Serpong pasu-pasu hami mulai si anak kaname met poso-poso nak remaja na magodang na matua sa rodi akan na lanjut usia akan namarsahit pamalum mali Tuhan namarsak apuli nagali pargugui ramoti jala pasu-pasu pargugui parbisuhi hami akan naposom padita situa calon situa nang sudia karuas ni huriam na sa toktong rade mengalihon gogo tiki doho talenta nasida marhobas di tonga-tonga ni huriamon asa gabi pasu-pasu akapakubasyon nami nalampatang hon haporsyaon ni ruas ni huriami jala tau hasangapon hamuliaw ma di goarmu nabadia. Mauliate ma di hali Tuhan marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hataridani hamauliate ni urahata tutuhata tapasaha mapiliata jala tapuji tuhata marhite buku deo 452.
jongjong mahita mangendehon ayat sada. Namo ratutu saga. Tatangyakon mapiliata martangi yang mahitam. Ale di bata amanamina di Banua Gijang, hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na husus di julum, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasyak kami pilihanon, pati bulhon harajaonmu, di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanamina di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si samadusa nami, songon panisanami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho. Di sondakon Tuhan di Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di Batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim.